Hoca şimdi dönüş yapmış. Benim tez konusu belirleme ile ilgili bir mail atmamı istemişti de. Bir şey yapmana gerek yok dedi. 2 sayfalık bir şey göndersen yeter dedi. Bir şey 2 sayfaya sıkıştırmaya çalışmak çok zorladı beni. Çok ciddiye aldım. Ama hoca çok beğenmiş. Heyecan verici bulmuş. O yüzden ben de heyecanlandım ve şu anda o psikolojiye girebildim gerçekten. Sadece hangi hattan ilerlemek istediğime karar verememiştim. Böyle bir update. Şimdi birazcık çalışacağım.